Ayan o. Gulay na bulang lang. Sarap to. Oh. Kain ka, bibi, ha? Gulay. Bulang iyo. Kain ka gulay para lumaki agad. Ayoko nga dyan Usod ka doon, kakain tayo. dito eh. Aray ko, sakit-sakit. Ayan tayo upuan na, ano? Sarap. To. Aray! Ayan, ayan. Sustansya to. Siyempre kulog-log. Aray! Ayan o. Oh. Kitang-kita. Papa, hindi ka nakita. Ano ka nakita, eh? Yung ating upuan, eh, ano na? Aming bahay, awawawate. Ayan o. Chocolate. Ayan. Kain na, kain na. Chocolate. Sabaw. Meron pa? Bagay mo nga. Ayan. Ang kulit mo kasi. Sarap na. Sarap. Yan o. Ulam namin o. Kitang-kita o. Kain ako gulay. Kain ka gulay para lumaki agad. Ayan na. Uulan na. Uulan na. Ano ba yung tuloy-tuloy? Tuloy-tuloy yan?